Omukazi yaidha naavumugha yaatereereza iba mu maka. Eh, n'abakazi bona nga omusaadha takuterera. Eh. Bakulimbye embaga tibituuka. Weebale inho. Mpegaano omusaadha ali kwenda kufuna mukazi era oyo mmukolaku era yaamufuna. Oba omukazi n'ali kukyankalana mu nhumba, iwe omusaadha idha. Oba omusaadha n'ali kukyankalana mu nhumba, iwe omukyala idha. Baasi. Nze tokyankalania bantu kubasiba ku bantu be batayenda. Aa, oidha ng'oidi ng'oli mumalirivu kwenda. Abakazi baja kutuleka kati kakuba muzei magumba aliyo nga kati mpanje mbuliisa obuntu. Nze tiroba aidha namugha yaja yamugha. Hey. Muzeeyi ki? Akadagala k'abakazi era omukazi akukyankalanya eyo. Gwe oli wa? Naye lwaki mukola ebintu ebyo? Banamwe lwaki mufa ki n'ensi? Mm. Sikutegedde ogasemu oluzungu otegeeza ki awo? Nange simanyi sibukozesangako gwe agenda okumbulira ng'omaze okubukozesa. Owulira ofwa. Bakagwandi naisanu wawayimidi omwoyo kunuma. Abantu ab'eighanga, abantu ab'e Busoga, abantu ba Uganda, wuhuwuhu! Mwe mwenamwena ababona YY Media, mwidhe mweyunge ku mugheereza waimwe Yolisigire Yazid ng'ajaguza emyaka ikumi n'etaanu gy'amaze mu kisaawe eky'amawulire. Emyaka 15 gy'amaze ng'ayamba abanaku. Okujaguza kuno kuli kuja kuba ku Soulview Hotel mu kibuga eky'e Iganga ng'enaku edh'omwezi 14 ogw'omwenda era nga abembi bangi bamuwerekaireku. Ekivulu kino tikyakusasulira ku mulyango wabula olina kugula bugule tiketi waalinirira olunaku mulindwa. Tiketi esookerwaku ya 3000, VIP 200,000 ate table 1 million. Bukiira y'Olusigira Yazid ogule tiketi yo ng'enaku dhikaali ku namba ya Airtel 0706 490 354 oba eya MTN 0775 56 48 48 nga dhoonadhoona dhiri mu maina ga Yolusigira Yazid. Basebo ni banyabo tubasaba mwidhe muwagire omwana waimwe Yolusigira Yazid. Kibanga kirungi okusirima omuntu ng'akaali mulamu. Wayi Wayi Media yaidha yaidha kulema. Mwebale, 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 mwebale baba, mwebale mama. Osobola okugula ku tiketi wawagira Yolisigira Yazid bambi ng'owagira Yolisigira Yazid omwana owebesede mu bikaado ng'omusiima ebyo byakoze mu myaka 15 nga ayamba abantu. Enamba dhange dhiri okwo edha Yolisigira Yazid, osobola okwidha mu inbox mu WhatsApp yange wakoba oti Yolisigira nze nkweireyo esente dha tebba ibiri oba tebba isatu oba nguze etiketi dhiti ni wotaabe mu kivulu ndi kujaja ku malediyo ngabira abantu abali kuja okwida mu kivulu tugabe amatiketi tugabe amatiketi. Ah, kudimu ku sente dheni kuja okufuna mu kivulu kino ekyokujaguza emyaka 15 ah, dhiri kuja kukozesebwa mu kuyamba abantu abazira mwasirizi. Mulungi ali kwa Y Media kino ekyokola okuba nga otugoberera kitwizaamu amaani. Nasaba yakaba kali kusubscribe nga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Ninze Yazid Yolisigira owaife Busedo Mikado. Ah, naida kuku wano oba wiiki eweire nabaleetera emboozi ya Muzeeyi Magumba Badil. Era emboozi ya Muzeeyi Magumba eba eri kutyaka inho ku mikutu naddala edha TikTok, Facebook ani YouTube. Ekyasiga kugema ku bantu nokuba nti omusaadha omukaire ono omuzeeyi yali alikobera abantu nti alina eidagala uh, ery'abakazi nga omukazi waaba akusumbuwa ng'oyenda afumbe waka aye nga tatereera nga obudagala obwo bumuliisa muzeeyi ng'ali kwetemaku omutwe ati munaku ibiri oba isatu obona bubone gha migugu wano waka bambi ng'eidye kufumba. Emboozi eyo abantu babe bankubira amasimu nga bambuuza enamba ya muzeeyi. Magumba muzeeyi omukaire ono wabula muzeeyi nga oli kubula muzeeyi ali eno mukaire mu byalo eno emayuge namba eisimu azira era kibe kinkaluubirira inho. Olunaku lwaleero nkobye nti kandireyoku mbone engeri yenayambamuku abantu bange imwe bebali kukyankania eyo mu mikwano, abasaadha ababalyaku sente, abakazi ababalyaku sente ni baloba okwidha okubafumbirwa, oba oli agho n'abasaadha abamena abakazi emitima. Omukazi yalowooza ati omusaadha aja kumwenda, aja kumuwasa, omusaadha yaloba kumuwasa. Wabula ate nga muzeeyi akadagala alinako osobola okawa omwagala wo kaaba nga nkusibidde awo. Mbakubye ndi Yazidi olusigira muzeeyi ndidhize ghano tuwayewaye kuku omulundi ogwo amaadhi gaali nga gali kunsumbuwa tidi lwaki wenda buli gha muzeeyi magumba era amaadhi gaidha gagezeeku okwenda okusumbuwasumbuwa. So leero basebo ni banyabo muzeeyi ndi naye wano n'enamba y'eisimu tugifunye muli kuja kubira muzeeyi Magumba bambi abayambe imwe muyenda obuyambi bwona bwona bali kunkubira okuva mu bitundu eby'endawulo mulekere kuba ku isimu lyange mujja kuba nkuli ya muzeeyi Magumba mbakubye ndi ya sidi osigira nga tukali kweyongerayo nenda akobera abo nti enteekateeka eda yolusigira yazidi okujaguza emyaka 15 gyamaze mawulire dhiri kujja mu maiso nabakobera ntegeka ekivulu ku Soulview Hotel mu kibuga eky'Iganga Osobola okutuyambaku ku watuwagira wagula tikiti ni bw'onaaba nga tujja kubaayo mu kivvulu Iganga wabula wagira Yosigira Yazidi ng'osiima emyaka gy'amaze ng'aweereza, omusiima emyaka gy'amaze ng'ayamba abantu. Mbakobye ndi wa Muzeeyi Magumba. Muzeeyi Magumba ayagaanibwa mu bitundu eby'e Mayuge ku kyalo bakyeta Buwulya. So muzeeyi tuli wano. Muzeeyi obulamu bukoba ki? Butyo butyo. Nalaga eiwulire eri abantu ng'olikoba oti ndi n'obudagala ole ghaba nga omukazi ali musumbuwa osobola okumuwa yaja yabuwa omukazi yamutereza. Abantu babe bankubira amasimu nabalagira babe batandise okwidhaku wano. Batandise. Ofunieku abageni kuva wa? Mpegano nfunieku abuvire e Kampala. Oyo yagaine agho. Nga ali kwenda ki? Nga ali kwenda buntu obwo. Hmm? Ng'e era mbumughaire. Omumughaire? Mbumughaire. Abukozese nga bwemukobye naidha okuntunda eyo e Kampala we. Obaire oti bwakusaaga wamuwa obuntu. Ii, era aidye nga abuuza aidiire ku nankani ku ndagiriro. Yakati muzeeyi niiwe? Era. Agira okakasa nga niiwe? Ankakaisa era zena namukakasa. Yakwaganaku akukobye atya nga yakatuuka? Ankobye yali n'abakazi babiri. Owundi yamukyankalania inho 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 era yaamwiba. Aye mmubuuziza nti oyenda okumwiza? Ati aa tikaayenda, okwo kusinziira bye yankola byonabyona tikaayenda aire mu maka. Mpegaano ky'okoba nenda kutereeza wa ghaka, nitutumye wesitukiire. Ja okole oti, ja okole oti, ja okole oti, ja okole oti, kabe kabago nga nakabaawula. Omughaire obuntu? Mmughaire obuntu era ajiire nabwo. Oyo yagaine agho. Agoloire, agoloire. Agoloire. Okobye oti oidha kunkobera ekinafaayo. Ee, era awulire ng'akoba ati olwokutaano gh'atabona gh'ataboneka ghano lwa balaza. Kale waawo oyo ni Muzeeyi Magumba nenze kusoka mumulozeeku muwulire eiroboozi. Eh, Muzeeyi emboozi eyo yagama inho ku bantu bwe nali ghano. Ah, eh. So twenda otukobere weene agho nga tukaali kobera bantu namba yo aye bansumbuwanga. Eh, abantu bebayamba ku bizibu kye byali nga bibasumbuwa inho mu mukwano. Sooka oyambe abantu abaidha okunona eidagala eryo. Mpegaano abasinga bungi nga abakazi bali kubakyankalanaku ate abandi bali kwenda kwingiza mu maka. Byona byona era naaba nga ndi kubikola ole ali kukyankalania mukazi mu maka omukazi omukazi aidha nabumugha yatereeza iba mu maka. Eh, n'abakazi bona nga omusaadha takutereera. Eh. Bakulimbye embaga tibituuka. Weebale inho. Mpegaano omusaadha ali kwenda kufuna mukazi era oyo mmukolaku era yaamufuna era yaamwingiza. Ghano nali nenda kukobera nti muna ghaligho abandi wankoba oti be tokoba bangi be nakolaku. Muzeeyi abakazi nga balira ekipusi waife yaka ati nja kufumbirwa yalya enkoko yalya enkoko yalya ebinofu wamugha sente olumala yekyanga akalezi ako kaba ikaikana yaida. Aye nga takufumbirwe kasita nemugemagana obulungi bumughe. Mu naku ibiri isatu abe nga oba olyenda wa bufumbo abe nga omwagaana agho ku mulyango. Abali ab'enkoko banaidha baafumbirwa? Baidha, baidha oba omutera ku nkoko. Wabula ky'otataaku ngege. Eh. Ekyenhandha ekyo ti bbe waire omena bbe. Aye ebisigaire byonabyona iwe muteereku. Bali eno chipusi nga kuliku eigi, kuliku ni bukabbegi. Oba chapati wa magi iwe muteereku. Oba mukwano oti tyenda nkwagana muvubuka yenayena. Era bwekiva. Oba oyenda wa kwingiza, oba oyenda wa mu nhumba kuterebenkera, mutere ku kyo, aye okutaaku kyanandha kyonka ky'otataaku. Kyanandha ky'otataaku. Kyonka oba omena, oba kimpuuta biki, kyetebwa kyanandha. Ekyo togeza. Eh. Oba nkoko, oba mbaati, oba njiibwa, ebyo taaku. Ateewo maiso. Ateewo maiso abone. Naku nga imaka. Mu naku isatu ina nga atandika kuseka ni mukazi we mu nhumba. Omukazi nga aseka ni iba mu nhumba. Oyi muna wajagha, wajagha, wajagha. Ah, Katonda mwene naidi. Nga bamenye baana baghala emitima nga tebabawasa. Bati, ah, nze najaku mu kitundu gundi. Oba mukazi olemerewe obufumbo oli kwenda bufumbo, iwe ida. Tikola ku musaadha yenka. Nkola ku musaadha nakola ku mukazi. Obulezi bwange tibusosola. Oba omukazi naali kukyankalana mu nhumba, iwe omusaadha aidha. Oba omusaadha naali kukyankalana mu nhumba, iwe omukyala aidha. Baasi. Nze tokyankalana bantu kubasiba ku bantu bebatayenda. Ah, oidha ng'oidi ng'oli mumalirivu kwenda. Abakazi baja atandika okutweka kati kakuba muzei magumba aliyo nga kati mpa nje mbuliisa obuntu. Nze tiroba aidha namugha yaja yamugha. Ebyo byaibwe. Byabwe. Ebyo byabwe. Muzeyi. Baba. Ffe nga abakazi batwepikira eyo, nenda ku oyo akola ku mawulire, nenda ku yolisigira, ng'akuliisa buntu nife otako wakulyalya. Era nikyo oba akuliisa omwoyo gwidha kubanga yoyo. Muzeyi weno tuvuiremu. Me lwaki tibavwamu? Nze mbavwamu. Muzeyi tuvuiremu. Nze mbavwamu. Abakazi batukake bukake bintu. Oba babakaka oba imwe mubakaka ku mwembi eri yakaka mwine. Eh? Ku mwembi eri yasobola okukaka mwine. Ku mwembi eri yasobola okukaka mwine. Ah, buli wendaga mu nyumba. Kale buli wendaga muzeyi magumba amaadi gatusumbuwa amene akatandika okwogera amaadi gatandika tidi lwaki anyway Muzei Magumba era leero mbeyendise emboozi eno tugimaleyo bulungi aye amaadi gatandise wabula abayenda Muzei Magumba kambawe nga namba ey'eisimu nga tujja mu maiso kuba amaadi tomana. Muzei Magumba mwene musaadha mukaire wuuno azira isimu aye ayini muganda we wano ku muliraano in the neighborhood muganda we alina isimu so mukube ku namba ya muganda wa Muzei Magumba namba eri 0744976708 neyo namba. Muzei ono nani? Mutwalibi Magumba. Ero ni muganda wo? Ni muto wange. Eisimu ali aba nalyo? Sawa yona yona era oyo ni omwana wange oyo. Natera okuba nalyo oyo mwene oyo. Okay. So namba ya Muzei Magumba bambi neyo. Osobola okumukubira kuku. Muzei bino ebintu eiragala lino walyegerawa eryemukwano? Mpegane obulezi buno nabufuna mu baise kalenzi abetebwa abaise kalenzi. Yali maama wange muluya muno. Namukoba ndaga ekiti yadema. Koja mwanina niyandaga ekiti ekyo era yankoba yansaba enkoko najimugha. Hey. Aye bwonamugha enkoko kidi nga ya. Emyaka gibise, emyaka gibise nga tomanya nga naabo balizaalibwa. Otereize amaka? Ntereziza amaka. So watandika bino ng'oli mu myaka ng'emeka? Nabitandika mu nsanvu na mukaaga. So oli mukugu mu bino? Ino tonimbamu, ezira kyonimbamu ebyo. Ezira kyonimbamu ebyo. Oba omukazi naali kukyankalania iba, omusaadha aidhe yendi. Oba omusaadha naali kukyankalania mukazi we, omukazi aidhe yendi. Batebenkere baise kirala oti nseete. Eidagala lino tiri kuja kuwa abakazi mu bwatu kutandika kumanyira abasaadha nga idi ati niwanamubisaamu olugaayo aidha kuja wa Muzei Magumba amuliisa obuntu. Waire aidha yendi n'amuliisa, aye era baidha kwisa kitya? Kirala ezira kwawukana ati ate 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 aa ezira. Nze ngaita bugaite. Wali wali kunkubira amasimu idi abantu. Alo? Eh. Muzeeyi ki? Akadagala k'abakazi alina omukazi akukyankalanya eyo. Gwe oli wa? Naye lwaki mukola ebintu ebyo? Banamwe lwaki mufa kino ensi? Sikutegedde ogasemu oluzungu otegeeza ki awo? Nange simanyi sibukozesangako gwagenda okumbulira ng'omaze okubukozesa. Owulira ofwa. Asinga kulya ki? Ne Rolex mukyala zalya zikuluma. Eh, tonaba kumuyisa mu ggaali. Kiki kyoyagala? Kale namba ya muzeeyi ino kankusomere namba ya muzeeyi munange. Sigala ku simu eh? Anange muzeeyi. Ah, muzeeyi. Muzeeyi ojata amaka olibona abasaadha buli musaadha ali, ali kwenda kuloga mukazi. Eh, batyo. Muzeeyi otuwaireyo? Mbagaireyo babaloge. Kuba nimwe musinze kukyankalanya abakazi. Muzeeyi olina omutima mugumu. Eh, nze nina mugumu. Kale namba ya muzeeyi ino, muzeeyi talina simu naye eno namba ya muganda we babeera babeera wamwe. Eziro 7 4 97 67 08 abeera eno Mayuge mugenda kwogera naye ombulirangako nga byayitamu nongamba munamawulire webale kukikuba eh? Kati nange njagala onfuireyoko ekikyalo eyo muzeeyi agenda kumpa obudagala ghano. Ebyana gyebiri eyo. Kale naffe, kale naffe tugenda kubiragirako bwereere. Eh? Kale neyo. Wow. Oli kwa Wai Media ndi Yasidi yosigira waife busede mu bikado. Abali kunkubira amasimu bangi abakuba ku namba yange ya Yusigira Zid nga bambi benda magumba. Batya neno bintu bino nze tenda kunkubira amasimu ku bintu bino mbu munsaba by'abasawo era abasinga okunkubira mu idi byembairamu mba mukambwe ino tibyenda. Nensonga lwaki bambi ndize ghano mufune namba ya muzeyi Magumba beene mumukubire ng'okwo mulekere kunkubira ku namba dhange tyenda inho kambalekere muzeyi. Muzeyi ni bona abasaadha ova awulira oyo? Mbawuliire aye oba nga n'ebyo byali kulowooza byona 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 akole ki abe mugumu. Abasawo abafere kiboneka bangi. Oidi we nalaga emboozi yo buli abantu bali kunkubira okuva mu nsi waliwo eyankubira okuva e London, waliwo eyankubira okuva e Germany, waliwo eyankubira okuva mu America nga benda naka nti buti bano. Owa Germany ne yasooka okukuba eno esimu owa Germany nebuuza nti ayi bwemutuuka ku butya. Oyo yali na bizibu ki? Era nebyo baine. Baine nabali kumusumbugha. Yakoba ati, Oyo ni muzeeyi wange, nabali kusumbugha omughala oyo. Kale baakuba ku isimu lya dhaadha waabwe. Okay, tobyogera inho kale tubitegeire. Wow. So obudagala buno bwebamala okuwa omuntu n'abulya oba musaadha oba mukazi, ezira kindi misoso nti oba tokola kino oba tokola kino. Ezira. Era eidagala erindi oba omukazi wabeere nga tayenda kwida nga bakuba ati waida munumba tuwegaita naye okutusa nga oidye no wambona male iwe oba obukola butya? Oba oghaire musaadha twenda kwisa kirala era nekyo oba oghaire mukazi nenda oleke kughankaghanka nenda tube ghalala twise kirala oti nseete. Era n'ekyo buziraku musosoze gwonagwona nti oba ate ate ole ate ate aa. N'omukazi olunaku olwo lwaidye, osobola okunina akagaali? Ku saawa yonayona. Oba ovuga paka bwire kuziba, oba ovuga paka bwire kukya, ekyo kiba kyama kyo. Ekyo kiba kyama kyo. Iwe mwene kinaava mu ndhogera yo nenda kabe kabago. Nakobe kakole ki? Katwawule. Katwawule. Ebigambo by'aja okwogereraku. Ebigambo byene by'ayogereraku ng'ali kubukola. Nze owange yafiira mu nhumba muno. Tiidha kugeya oba abo. Owange yafiira. Abantu abe bakobanga muzeeyi akoba atya mbu agaba eidagala erya ery'emikwano abafumbo nga mwene azira mukazi. Nakoba nti muzeeyi omukazi yafa. Owange yafa mu 1014. Era ku ekisidi nti eno ye ninayo yandagaana naye era ghano okumbeeda bambeeda bubeeda okuja okumuziika e Maina. Aye omuntu wali budagala buno tayenda inho nabitiriza. Be omu oba mulundi mulala gwonka mu mwaka oba mu mwezi omughaamu mulundi mulala oba mu mwaka omughaamu emirundi ebiri baasi. Aye ye bawaire obudagala buno osigalamuuku akakola emirimo inho oba akudookeza irala? Kikumi ku kikumi. Aye ky'otageza iwe omusaadha kuwa mukazi wa kumpi, oyo aidha kukusumbugha, aidha kunaaba ng'ati mu maiso ati, Umm, ng'akonkona, ate oli ni mukazi wo mu nhumba. Ng'ayenda ki? Nti ali kwenda iwe mwene owabumugha. Kale tiyenda kuwa mukazi wa kumpi ng'oli ni mukazi wo mu maka. Ok. Waawo. Oli ku Awai Media, amaadhi geeyongeire, leka muzeeyi tuwumulemuuku, amaadhi gakye, twidha kwiramu. Oli kwa Wai Media, amaadhi gakyeire nkaja maiso n'okwogera ni Muzei Magumba. Aye maama ab'amasimu abayenda Muzei Magumba bano ba abange embaidi ono akoba ki nga tukali kweyongerayo. Kambone nenda mukakase nga abantu bakuba amasimu. Alo wangi sebo, kale tiri kuyayogera kwino, kale obaire okoba ki? Namba eno ngifunye ku TikTok nga eriku eriina lya Magumba Muzeeyi ati mukaire nga alina ebigambo byali kwogera nabifuna nga ayogera ku mbeera ya oba ya aboneka muyigha. Eh, olina obuzibu wena oyenda akuyamba. Muna twala ere omuzaano gwalo. Wangi? Iwe twala ere omuzaano gwo. Ebuzibu obuzibu buli kuki? Kankwinonole. Nti ayo yangwe yangwanku nti male. Nze ndogera mpola mpola. Okay, kale. Wow. Oh, oyogera ku isimu lyange ninze mba boss. Kino kyo muzeeyi. So kyenkoba kyolina okola ki? Kaye tompa amateeka ku kyange. Okuba nekyabanyi di munite. Akadagala kano wenkawa omukazi oba ninkawa omusaada tamala nanemera kwino. Mm -mm, talema takulemeraku. Oba oyogeire kya mukwano mwise kirala oti nsete, oba oyenda wa mukwano bukwano tikwaganana muvubuka yena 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 era bwekiba. Ate kale kino kyokobye oti oyenda omukazi owokumpi, omukazi akulebeeta omwoyo gumulumiriranga buli kiseera. Era omukazi owokumpi ekyo webale kukindhitusa, tyenda oghe mukazi wa kumpi bulezi obwo. Muna sawa yona yona oidha kufuna misango gya bwerere. Nga ki? Akumala kunaaba maiso ati nga yatuuse ira ku mulyango gwo. Ate oba oli ni mukazi wo mu nhumba nga abakonkona, agho tyenda. Era abakonkona? Abakonkona, agho tyenda. Ndi kwenda oyo. Ii, tyenda. Agho tyenda, agho tye, era ng'oba n'omuze ogwo, toidha ye ndi. Omukazi idha yaakonkona. Agho idha yaakonkona. Kwenda omwami ow'omu. Kasita oba omughaire ow'okumpi. Etteeka lino nga lya maani. Inho, kikumi ku kikumi. Tyenda. Kasita obaamu ogwo omuze ogw'okukoba oti, ghale omukazi ali ghale ate muka musaadha, aa kamugheeku ngezeeku mmone. Togeza era toidha yendi. Oidha kufiira bwereere oba bakusibire bwereere kuba oli kumusigulaku mukazi we. Aye eriyo n'abakazi abaidha nga benda okubatereekeza abasaadha be babeekyangakyanga. Abo baidhe. Nti aye eriyo bwegafunakuuku. Bangi era n'abakolaku inho bangi. Eriyo gurupu eyali kuno aye nga yebunga ghaka agho aye nga buli musaadha aidha yaali ezira aye bwe ni saawa eno ghazira mukazi ghaka agho. Boonaboona baaja mu bufumbo bwabwe. Nze obwange nkola nga neekakasa. Oyambaku n'abakazi abaadibira waka? Kikumi ku kikumi. Iwe kufa kwidha ye ndi. Nga nze nkuterekeza maka go. Oba Bana ndi basaba abaghala ndi kubafunira namba ya Muzei Magumba aye zeena kale timundiisa bintu byaimwe. Nikyo. Ndi kwenda keene ako ak'amawulire. Mpegaano eyo ako konka ako. Muzei otuviiremu. Mbavwiremu kikumi ku kikumi. Mbavwiremu kuba mukazi we ali kwenda akutereeze mu maka. Iwe oli kwenda kumukyankalana bukyankalana oti aa naani ali kukutereeza ngira oyo tereere. Gh'ali kwendera weena era w'oidha okwendera era mwise kirala oti nseete. Abakazi bano baadibira waka. Abo abaadibira ghaka aye ng'ali kwenda musaadha oyo aidhe ye ndi. Eriyo abakazi nga bamubitamu bubite, bamubitamu aye nga buli omusaadha okoba nti kumutwala waka tasobola kwikiriza aye nga benda kumukozesa nkubukozese. Bwebakomba ku ka switi oyo yaaja, yaaja. Oyagana, oidi nga, eh? Abo bebeeta bamalaaya. Aye omukazi ayetebwa omukazi nga ayenda bufumbo, aidhe yendi. Amwenzeku lulala aye ali kumukala ati ate omukazi ali kumwenda oyo aidhe yendi. Nze nga oli kwetemaku omutwe. 100%. Nze obwange ti bwa kuloga, ti bwa kwita, aa, wabula kutabagania. Oba kuwunzaamuuku. Otyende omuntu owunge nenda otereere buli gh'oja wonawonawona engira yo ogigeme bulungi. Oba oli mughala muto oli kwenda bufumbo iwe idha. Aye nga walekera okusoma tikoba nti oyo asoma aidhe mughe aa, oyo omufiiriza musomo gwe tyenda. Era eyamanha nga musomi tageza kwidha yendi. Eeh ekyo 100%. Obwange bukola ti bwa kuzaana buzaane. Nze oli wa myaka emeka? Nze na kunda kunankani. Wankoba oli wa is it? Nali nabakova nti nazaalibwa 42 aye kunankani baataaku ana meereere. Oli mu myaka nga 80? Myaka 44 kale ndi mu myaka 80 kyonka aye nga Ghale nali nga ndidhi nazaalibwa ana na emeka, aye ghano bansalaku ebiri baataaku ku nankani. Mpagaana ife abanafu, omukazi asobola okundiisa akadagala nga buli kiseera ndi kumwenda, ndi kumwenda, ndi kumwenda. Tutuyabike yingini. Timwabika yingini, timwabika yingini. Yeena nti aba aidhi embeerwa yo. Asobola okulagala mwidhire ati tuje. Nga muja aye oba nga tosobola ati muna tuje. Nga tosobole kulima lubimbi olwo tidha kukoba nti buligho saawa eno obwo buligho ninabwo aye kabiri buzibu okufuna buzibu buzibu obw'amaani obwo buzibu obw'amaani zena ndibumpeireku kuba zena mbona yange esikasikamunku eti ii. Obwo buzibu era Eri ababunkoba naye baba nayagala nalemererwa. Nalemererwa. Batematema ensiko. 100% omanya oti bwadaganga aye na saawa eno muwentambula bwoli eno yona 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 tibubona. Ndaga bumpa omuntu namukyanga namwerabiza emwizayo obwaibwe. Nga ghale buboneka. Eh? Olima paka Iganga oba Idinda. Omuntu wamwerabisa emulese. 100% era yerabira era n'okukoba ati njeko wa badiri wale nga tasobola na kujawo. Abakazi bali tunoma bunome yava owuwo olina ku bodaboda kaye yamutwala mu numba ya mulenzi wundi. Tumanira bumanirire. Nikyo nti kuba amaani matono. Wali wuwira ko ti banange mulume bulume. Ndi buzuula ndi kukoberaku era bamatira nga era bwona buligho. Oli nkuba kamba. Era nikyo. Nalese omuzinga. Ba mu America. Basi. Aye esaawa eno tidagho kulimba nti buligho aa. Mbwagaire aye bunemye. Aye Mungu alinsaasira ne mbwagaana aghantu. Ah. Oba kiboneka omuntu endera dhimuluma. Dhimuluma. Osobola okozesa amaani amangi endera dhaaluma omuntu. Nikyo waire mugongo era gukuluma. Wena. Oh. Buno. Olowooza nti niwe oli kulwaza wena bali kulwaza. Buno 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 bwange buno. Eh. Yeah. Sasa ngokanga. Nze tikanga. Ndogera byemona ate ndogera byenkola. Abuse obunoonie. Ndakubunoonia. Ndakubunoonia. Pagano. Waire buno, waire buno. Nti omuntu ngo aliire obulungi ati. Me yakoba ati. Eh? Aseetanga buseeta, seeta buseete. Ebyeta kukoba ati ate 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 lwaki toli kulima miiga esatu ekwena? Aa. Oba olimye emiigo ebiri, iwe lima miigo ebiri. Oba olimye omwigo mulala, iwe lima mwigo mulala. Yamala okugonda era wamala yawa yawa. Oba oli musaadha omukazi neyakuwa wawa wawa. Ezira kukoba oti aa ezira. Ekintisa ku idagala lyonkobye oti omuntu akaye tuja kwendagana paka magombe nagaja otwawula. Obwene obwo nze nekakasa era 100%. Mbakuutira kuba mukazi wa kumpi. Toba mukazi wa kumpi. Toba mukazi wa kumpi. Ekyo mbalaamira baganda bange mutyesula mu bizibu. Oteesula mu bizibu ng'omukazi wa kumpi oteesula mu bizibu. Ja kuyiganga buyige. Saawa yona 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 oba igulo oba nkyo alina okutuuka awo oba oja kuvayo bali awo ni mwali kwawe bali kuwaya aye nga tolidi kimuleese oba okiidi yaira agolola aye nga omwoyo guliga. Omukwano bwe kiseera omukwano gumusinga oti kageregere. Webale ino era nakagerege akasiga katono. Sena ayenda katakula ido ojo otakula bugeregere buli kunsi. Ino nga bwotakula oba inkobe nti oba lugeri gakukuba nokola oti nole yena bwava. Ido ojo otakula obugeregere buli kunsi. Awo nze awo kyembakobera. Omusaadha alimu ogwo omuze ogwo okwenda muka muliinanwa we. Aja kutabuka, omulyango guja kutabuka. Otyenda era otegeza kwidha wange ghano. Aye oba nga oziramu ogwo omuze gwa kwenda baka baino ba kumpi kumpi ghano, idha Wambaale, Magada, Isikiro oba Nabitu, idha Imaniro. Kyebando idha aye ng'oli wa bugholya idha. Akutegeera nga abantu muna amaka gayononeka, emikwano gyayononeka. Abantu bali kunkubira amasimu bangi bambuuza namba ya Muzeeyi Magumba, namba ya Muzeeyi Magumba. Naka nti leero abantu tibakeesigangana. Ife wali ng'oyonda omuntu yakwenda paka mu bufumbo. Aye leero omuntu abaawo nga kigumaza ng'ali kulyaku wa kasente. Eriyo bangi abenda okulyaku obulyo bw'esente. Iwe toyenda muzaano ogwo? Aa, nze ogwo tyenda. Oba oli musaadha ng'oli kwenda mukazi wo omusibe mu maka omwo, kabe kabago iwe muliise bwonka obwo, muliise. Oba mukazi oli kwenda balo, kabe kabago iwe liisa balo, kabe kabago. Era takwizaaku. Takwizaaku. Ife Abasiraamu abakazi baja kutufuga abe na muntu mulala yenka. Mpegaano okubafuga, okutufuga ni kuno. Kiva mu ndowooza ya musaadha. Ah, nze mukazi wange oyo amala, tyenda kwizaaku wundi. Yamala okukuliisa. Nga takuliisiisa. Oba bandiisa. Oba nga takuliisiisa, okola ki? Oka ali kwidha ku wange. Oba bandi, oba mukazi wange bitene wamuwa ebintu. Be. Tena kintu ekindi muntu tyenda kufuna mukazi wundi. Be. Nze. Oba nga ze, ndi mu bantu obuntu bwo nga zena bandisa muzeeyi. Baba tibakuliisa kuba ezira bavanga kweyo ghala eyo kwidha ghano. Nze abange be mbaire nkolaku kuno. Kitundu kyange kino Bugholya. Oba nkobe nti igombolola Bughaaya. Aye bwe nja eka ni mbuuza omukazi asobola okumpa ekituufu ni nkoba nti otaba nga wandiisa, akukobera ekituufu? Akoba ati mbwagaana ghaye. Akukoba ekyo yonka, mbwagaana gha. Oba kodi y'otambulira eyo ni wandiisa. Oba ndirayo omubuuzeeku nti mukazi wange otaba nga wandiisa obulezi, nkobera ekituufu. N'okwiramu ekigambo ekyo ati nga mbwagaana gha oba ni wandiisa. Iwe otambula tambula ni wandiisa. Ekyo kyakwiramu kyonka. Aye nga eidhi ekya ku mutima. Abakazi batulisa n'amakovu. 100%. Aye nga lwaki obikola ebyo mwino? Aye nze obwange ti bwa makovu. Iwe mu kyakulya. Obwange bwa kulya. Iwe ojagemya bangi. Obwange bwa kulya bulye. Bano abatoba ku chipusi na nkoko. Abo. Okoba otabikamu n'obukabeji kabeji. Oyi tipi awo. Wabula kirala kyonka oba nkobe nti kigambo kya nanda kyonka. Tota ku ngege. Ekyo kyotataaku. Kigambo kya nanda ekyetebwa ekyenanda. Obwo nkukoba nti baba togeza esente dho oba oyenda okuta okwo. Ah, ja ni sente dho. Aye oba nga oikiriza kye nkukobye, ah, bikole. Mu naku dhiidho isatu ina nga andeetera lipooti. Eriyo abandidhaku ghano obwire. Budhale yaleeta ghano omuntu obwire. Era mu wiiki eyo Budhale yankoba ati mwene omusaadha yatereera aye ndha kumukuleetera. Ti oo. Byatereera. Omwidi ole ghale. Ate omwogera. Aa, Budala, Budala bamwidi. Aye oyo y'oli yaleeta oyo ti mwidi. Aye yatereera. Eriyo akaali kufumba? Ali kaali kufumba. Era n'olwaleero luno Budala ankubira ni kujamba ati, mm, n'ategeera nti mwine ali bulungi. Eh? Mm. Wow, oli kwa Wai Media. Aye lwaki ndidi eno abantu abasinga bafere era abantu beidi abantu babalimba ebintu bino. So wembona iwe omuntu mu myaka gyoli mu myaka 800. Kyova nkati muzeeyi eno kamwesibe kwataasa abantu. Muzeeyi taasa abantu bali bubi. 100 ku 100 buli ayenda idembe aide yendi. Okay. So muzeeyi ayenda idembe. Awulira mulenga ayenda idembe aide yendi. Eh, aye atenda idembe aje ku bamuferere eyo. Aye muzeeyi ole waidanga omukazi nakoba ati oba nakoba ati yoli sigira Yazidi okoba avoidinga ninze otega otega oti aja kwa kwenda kudosa nze tomuwanga kati aba akwatwire liina aye obwaga mba nankani kagome eyo oba nankani eyo. Edakati kandose kene kana akamawulire akayogeza muzeeyi bikado awo mba ntegeera nti oh, maama obwo mbuzira. Ati abakazi mufaaki nensi lwaki mukola ebintu ebyo? Abantu bali kukubira amasimu bayiga mba muze edinse mala nababuuza buzibu ki? Then ambabuuza nategera ku bizibu eby'abantu oli yakobera yanzalamu yandekaawo nkwako nti bana bana abantu bakobera ebizibu nti oweebesede mbwene ku bingi. Kale wow so muzeeyi nze ndikwenda kugolola owaifwe kyene nze kutegera namba yo nakabuuzi kano kwongera abantu bategere bulungi kaje bulungi ng'otwaire ku bino ebyomukwano nibiro ebyamaani ag'ekisaada byokobye oti olina eiddaga eryamaani ag'ekisaada omukazi osobola n'okumwerabiza engira emutwaire owaibwe ku 100 era yerabira 100 ku 100. Era bwabaawo ako era omukazi wange takalowoozaku nawaabwe eyo naire naire amusigula nga yamwesuula yamwevanuma wangalo. Muzeeyi eriyo ku iddagala erindi lyosobola okola nga otwere ku bino ebyomukwano? Bwa mukwano. Nze bwange bwa mukwano bwonka bwa bufumbo kutebenkeza maka bwonka nzira bundi bwenka okutolaku obwokubiri okutolaku obwokubiri eidagala eryokubiri akuzaala. Omukazi nga tazaala oyo aide. Oyo yena amukoleku. Ebiti byange nina bimeka? Banange. Bibiri. Byakuzaala na bwa mukwano basi. Oja kubumpaako. Hey bana. Nze ye buli bulezi ndi kubwetaako. Abakazi bajja kumpa ati kayazidi akutiikanga. Bala ti mundoba baidi buti ndi n'amaani ga muzeeyi Magomba. Awo ate nga yajja ate omukazi waba yajja mu family planning nga bikalobye. Awo nze mukoba nti leeta enkoko. Nze nkutoleku ebintu byona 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 byona. Mu myezi 2 3 oida kubona ekiba kikyuseewo. Nga otafuna Abantu baba nga babasiba busibe. Okuteraku nga bamusiba waire bamusiba. Mmanya gano nti ono bakusiba era bakusibira mu kintu gundi. Wa era nakola nti awo tiisobole kuba nzira busibula. Muzeeyi, lwaki okola ebintu ebyo? Katonda mwene neyandagira okukola ebyo. Okuleka okukola ebya sitaani. Otambula ku kyalo kuno abantu bakwogera ku biki? Nze bankoba ati mwe kati oyo oba yenda emirembe gyawo oyo. Leero yetunze ni ku leediyo sebo. Leero, Akolaga ku mikutu abantu bakoba bakubona. 100 ku 100. Babugade duzi twalina bugano. Abayiganga duzi twalina bugano. Kati noyo? Niwe muzeeyi Magumba. Muna batulaga gano era twakubona bulungi era oli kwebona nti ndi kwebona bulungi. Oli ku mukutu? Ndi ku mukutu. Bakugulira isimu koba kwa baba bajja okulona wano eddagala bakufunire ku isimu owulire. Bakoba. Era oyenda obulezi bwange mpe leeta isimu. Leeta esimu. Muwulizaganienge nabo. Ah. Aye omuntu okwena akaye bali kubita ku muntu wundi. Weebale inho. Okusinga okukabiri okusumbuwa omwana ng'ate nze mwene ndi. N'omuntu omuwundi omukobe kaita bakuba eisimu oti munfunire eisimu. Era nja kubakoba. Eddagala lyo oli kuja amaka gakyankalaine gakoze ekyo oli kuja kuyamba abantu okutereza amaka gaibwe. Bakufunira akasimu. Gaja kutereera. Waire oligha, waire oligha, waire oligha. Amaka ago gaja kutereera. Waawo, kale. Abaana bo mu maka ojja kubatereeza. Nga tibawasa, tibafumbirwa. Bagamagana ojja kubatereeza era baise kirala. Waire baana bo mu maka. Ni bweba n'abaana, n'abaana nga tibagemagana. Nga tibagemagana baghe. Oti namwise kirala ye muba bange. Ye muba bange mwise kirala oti nseete. Era baja kugemagana. Mbona families nga abaana bagemagana. Baba families nga abaana oyo tayenda za ya, ya, tayenda ya mwina kukuba ibiri. Webale inho. Abo baliyo bangi, baliyo bangi abatendagana. Aye nga nze ku lwange nkoba nti oo kale nenda mugemagane nga nze mbakolera nga mbaghanga mulya. Kole. Waawo. Kale oyo ni mzee Maguma. Muzeeyi uh, ntegeike ekivulu ndi kujaguza emyaka 15 gyemaze mu mawulire nga nkola ebintu bino, nambye ino abantu abakaire abalema tukuja kuba iganga eyo, so tomana Katonda asobola okuba mwighe nenda onsabire ku abantu bampagire bagule amatiketi muwagire omwana ow'ebusede Yazidi yolisigira baide banambe zena Katonda asobola okuwulira iwe nze ndogeire amuzira era Mungu akazirawo kakano. Mungu akulembere mu byoyogeire byonabyona ni by'oli kunkolera ghano. Mungu akwanukule, abantu bagule ebintu, tikiti dhoonadhoona dhoonadhoona, oba dhiwaagho dhiweegho, oba dhiwaagho dhiweegho. Mungu n'aidha okubasasulamu empeera. Kale. Ggwe wenna alina ebizibu by'ekinansi ebikusumbuwa, otambuddeko bigaanye, Haji Kiggundu omusomi w'edduwa y'agenda okuwonya. Haji Kiggundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 60 03 21.